Читай текст теперь Таранта. Pajattajat. Oligi teem külas kardialaisem pajoim pajattajat. Будто olnuei oli vahnoi pajattajat, oli. Ruskit niičut, valgit niičut, se oli vahnanaiguine pajo. 37 vuoden I 38 vuoden Kardialam pajoit lyudiks oli opastettu neitšet. Heid oli 20 neitšut, vahnampan kudam kaikes ensimmäiseksi zavedi. Pajattada šide meil sanutti zapevalo. Se oli Haldjärven kyläs Gurboisen katti. Гармония viendai oli Homselgan kyläs pie kostim piesä. Mun järvel lahtes raikomas pie hio oldi työntu kai artil pajoit pajattamai. Pohtiaksei tjuurai ajelti porarveisuai, kuldam lahten kylät, himolet sinna, ruugavei piei, ajelti niissä kylissä. Aina niitä Kardialan pajoit pajatettiin. Säämärves vienan pajoit ei pajatettu, aina Kardialan pajoit pajatettiin. I minun polves Haldjärves Vagnal aigal тоже lyudiks aina pajatettiin.